Anna Chi sei? Sono Agosto Agosto? Oddio Oggi il mio ultimo giorno è... Sono venuta a salutarti No, ti prego non andartene Agosto Abbiamo ancora tante cose da fare insieme Ubriacarci, pisciare a mare, ballare la casalinga Per voi è arrivato il momento di tornare alla vita di tutti i giorni No, io non posso affrontare settembre Non sono ancora pronta a svegliarmi presto, a mettere le maniche lunghe Al senso del dovere Io ancora non ho voglia di fare un cazzo Io amo te Sai ancora di birra turronata? E se mi baci di nuovo senti la pasta coi tenerumi di ieri sera? Ti amo Anna, ti ho sempre amata Soprattutto quando ti tuffavi, ti usciva il muco dal naso e tu non te ne accorgevi Una volta me l'ha tolto pure il bagnino Tornerò l'anno prossimo Anna E sono sicuro di ritrovarti con gli stessi buchi di cellulite Puoi contarci Ci provo ogni anno, però poi la prova costume finisce a schifio Ti ho lasciato della sabbia dentro al costume Portala con te Promesso All'anno prossimo Ciao Ciao Ecco come sei con chi vai Dica tu con chi a chi che vai Oh a proposito L'anno prossimo vedete di non farmi trovare plastica Fare queste bruciate, ghiacciate che si sciolgono Adascio Se no io all'anno prossimo non ci arrivo Va bene? Tante belle cose Ciao Un'è Ciao